Karena istri lagi hamil muda, jadi ya jarang masak. Alhasil masih ada ikan sisa kemarin yang sudah 2 hari belum kemasak. Enaknya diapain ya? Kita kasihkan kucing saja. Tapi yang satu dimasak, yang satu tidak dimasak. Begini penampakannya. Oke, sekarang kita cari kucingnya. Mana ini kucing? Nah, ini ada satu. Coba kita kasih makan. Dia lebih suka yang belum dimasak atau yang sudah dimasak? Oh, ternyata yang dimakan yang mana ini? Oh, yang dimasak, yang dimakan teman-teman.